Ada yang mana ayamnya sabung ayam. Anak-anakku, anak-anakku dan ini mama Woi, di sini. Saya RW. Sini. Ngelaba, ayo kita ngelaba. Ayo, Jeng. Ngelaba. Sini, sini, ngomong sini, ngomong sini, ngomong sini. Ya, ngomong sama orang lu, orang ngasih dikasih tumir doang nggak bagus. Lu pada dari mana? Hah? Bapak lagi mau main judi. Lu ngajar anak yang nggak bener lu ya. Heeh, apa kenapa kenapa? Aneh dari Blok M. Ngapain? Ke mall. Ngapain? Belanja. Belanja apa? Belanja pisang. Pisang di sini banyak. Lu memang ngerusakin emak lu dulu waktu lahir. Kegedean, berat. Iya. Bang, Ah. lu tuh kasih contoh tuh sama anak-anak tuh yang bagus dikit, napa? Kurang Kerjaan lu mainnya main judi melulu. Apa nggak ada kerjaan lain kek? Kurang apa lihat? Anak lihat nggak ada yang kurus. Gua main judi, anak gua gemuk. Lihat judinya ayam doang. Ayam sama anak gua lihat mereka. Makanya lu tuh bohong dong. Kalau majikan lagi diomelin lu ngikut aja lagi lu. Kopi, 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 udah, kopi dua. Itu kopi lagi. Disuruh po sama dia. Udah nggak usah, gue bayar, bayar juga sama dia. Gue bayar, gue bayar, gue juga. Ntar dua-dua, ntar gua bikinin madu. Dang dindong dindong. Itu kopi gila ya? Nggak, dia mau ngajakin gua main. Sini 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 kita musyawarah di rumah kalau udah masalah. Sini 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 sini. Kopi gua pokoknya. Pokoknya papa kalau udah nyari duit doain aja. Ya. Lu kan udah pada gemuk, lihat emak lu lihat tuh. Anting-antingnya udah kayak pelek sepeda. Puas, puas. Ini belum kayak pelek mobil. Kurang puas apa? Pakaian Mainan gua belum. lu mainin apaan? Barbie. Barbie anak pitik aja. Lu tuh ngasih apa sih? Lu tuh ngasih makan juga kagak. Gue terus yang beliin anak-anak, anak-anak mau beli ini mak, beli itu mak. Terus lu tuh nggak pernah ngasih gua mobil. Kalau beli ini mak, beli itu mak nggak ada harganya. Mau beli apa? Beli itu mak nggak ada harganya. Kalau dibilang mak beli Barbie, ada harganya. Ya maksud gue tuh yang eno ah. Yang entu. Woi, Yang kopi eno. gue. Woi, kopi, kopi, kopi. Jadi dengerin. Ntar po. Po, lo ntar lo gue cekek lu ya. Oh, galak banget lu ya. Gue lagi ngomelin suami gue, apa hak lo berhenti-berhentiin Ini kopi gue udah dingin. Apa lo pelihara dia? Tuh, Tuh. Sini lo. Makanya lu kalau udah tahu udah punya anak dua, emak satu. Tuh, emak satu. Masih aja main judi. Lihat dong anak-anak gua kurang apa. Rumah gedong, ya kan? Enggak. Enggak. Iya. Mobil 3. Kurang. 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 Tiga bannya. 3. Ya miring kan 3. Lu kurang apa coba? Ke Singapura lu pergi. Makanya mah gue bilang potong aja tuh. Jangan, jangan. Pokoknya yang penting lu pada senang. Gue gak senang. Lu tuh kagak pernah beliin gue perhiasan, tau gak? Potong, po, potong. Mas, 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 kopi mas, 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 kopi dingin, kopi dingin. Oh ya makasih. Ini langsung aja mas ya. Taruh aja. Emang lu ngundang-ngundang, lu bawa penghulu ke sini. Selamat. Eko, Pak. Ini siapa lagi? RW. Saya RW. Mah, mah ada RW, mah. Bu bikinin kopi. Bikinin diri. Heeh. Ini ada rapat apa ini? Ini lagi rapat ini. Ini yang punya rumah ini siapa? Pak, ini ngerawatnya aja dipuasain 40 hari 40 malam, Pak. Masa? Ini udah 3 kali mundar mandir Madura, Pak. Ini masuk wilayah RW daripada yang mana saya, daripada nggak ada RW saya, yang mana saya aja. Ini merusak daripada yang mana lingkungan warga. Karena susunya sebelah nggak, nilainya malah. Baik, tahu. Apa gimana? Maksudnya ngerusak Patah kata mengatakan lingkungan yang baik adalah lingkungan yang sehat, tidak ada perjudian. Nah, kalau ini Ibaratnya? patah kata mengatakan rusak susu sebelahnya, mana nilainya? Rusak susu belang. Rusak. Pokoknya susunya rusak. Karena nilainya sedikit, Salah. susunya mana? Rusak susu sekaleng. Ada Pabriknya juga ikut rugi. Ya, saya dapat laporan dari warga bahwa Pak, apa? dia sering main judi di sini, Pak. Makanya sedang saya bahas. Iya, Ya. bahas, bahas, Ya. bahas. Oke, Ya, oke. lo tuh juga. Wah, enggak, gue sih jadiin kopi doang, Pak. Ya, tapi lo kan nurut kan? Iya. Bapak kagak tahu. Gini. Saya sering dapat laporan dari RT, dari RW. Berarti Bapak itu naik taikan kelas, Pak. Kalau saya Bahwa di nerima sini lapor. sering ada perjudian daripada nggak ada yang mana ayamnya, sabung ayam. Anak-anakku, dan ini mama Woi, di sini. saya RW. Sini. Samperin, samperin. Samperin, Pak. Woi, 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 woi. Iya, Samperin. Ntar, iya, ntar dulu, Pak. RW lagi ngasih tahu malah ditinggal pergi. Terus aja. Lu tempatnya gue hilang diambil lo lagi. Coba, yang punya rumah ini siapa? Ayo. Nih, Pak. Bilang dong, kamu Sini, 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 makannya apa dulu? Sini. Sini. Kok saya yang panggil? Sini. Cewek. Sebagai istri yang baik, Iya. ini sonoan. Kalau suami salah, itu kasih tahu. Masa suaminya berjudi didukung? Nggak punya sopan jago. Marahin dong suaminya. Masa suaminya berjudi mau sehari-hari makannya anak-anak dari hasil judi? Pak, dengerin dulu. Emang gue betah tinggal punya suami kayak begini. Oh, iya. Gue juga ogah. Ini dasar bapak gue aja ngejodohin. Jangan-jangan dia dulu tuh main dukun. Oh ya udah. Lu marahin ke gue, marahin ke suami gue. Ini anak-anaknya. Kan anak gue Sini, nggak Nak. pernah dikasih makan, tau Sini, nggak? 3 bulan nggak dikasih makan. Lihat aja ya, sampai kayak begini badannya. Ini dari Om. Itu kue gue, belum bayar lu. Ntar. Jangan mau, belum bayar. Iya, Pak, ntar dibayarin, Pak. Iya Pak, ayo Pak, anak saya sama bini sini rawatin aja. Saya memang udah lumpuh lama. Lihat tuh, Pak RW bisa lihat sendiri kan, suami saya tuh tidak mau bertanggung jawab. Lu jelek-jelekin laki aja lu. Gua dikata payah-payah nggak bisa ngacir. Coba, Kurang apa? ini sampean warga mana? Hah? Ini mau aja disebut sampahan lu. Sampean warga mana? Saya depan, Pak. Masuk wilayah RW saya? Enggak. Namanya siapa? Hah? Namanya siapa? Bapak. Yang merusak wilayah saya ternyata orang lain. Oh. Merusak. Ini enak nih ini. Ini kue lama. Hah? Bapak kan gini aja. Ya, Sini. Pak, gini Pak, sini aja, Pak. Lebih baik dia tuh di ini aja deh. Lebih baik dia tuh di Sini, sini. hukuman aja deh. Sebagai pendatang, Sini, sini. seenggak-enggaknya Ini anak-anak ayah. masuk ke wilayah orang itu Ini bulat, ini bawalah bulat. yang baik. Jajan, jajan. Woi, lakuin warung gue. Kenapa, Pak? Ada kebakaran ya? Oh, ayam. Sebagai warga yang baik, masuk wilayah orang itu contoh yang baik. Jangan membawa keburukan. Ayam, Pak. Ayam ikut jatuh. Gitu. Kita juga enak mandangnya sebagai pendatang, saya sambut dengan baik. Kalau membawa kebaikan. No, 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 no. Iya emang. Tuh, datang ngajakin tetangganya sabung ayam. Yo. Maksudnya apa sampean? Saya sebenarnya tadinya mudah-mudahan bisa sekarang ngadu ayam. Ini kan ayam harus dilestarikan, apalagi ayam bengkok gini. Bangkok, Iya Pak. maksud saya sekarang bisa ngadu ayam, besok ngadu kambing, besok-besok bisa ngadu banteng kan begitu mudah-mudahan Pak. Iya, besok saya ngadu bapak sama camat. KTP. KTP. KTP, KTP. Serah orang RW diajarin. KTP, KTP. KTP. Lu jatuhin wibawa seorang rukun warga lu kalau begitu. Gua aja gua kembaliin Jigo. Ini KTP saya tahan, KTP. Nah, kalian-kalian ikut ke kelurahan. Terus, Pak, anak saya Pak saya bawa. Ini kalian ikut, ya ini. Yuk kita ikut kelurahan nih. Ini ke kelurahan mau ada tur ke Cibodas. Ya, ditahan. Ayo ikut. Suami saya jangan tahan, Pak. Jangan, Pak. Suami saya jangan tahan. Suami saya jangan tahan. Kamu ikut, kamu ikut. Jangan tetangga saya.